Hah? Kita lagi mabok. Ini tidak. Ni daging ayam. Kok pada ngeliatin papi sih? Ah, ini. 42啦。無个咩？Di-upload, nggak mau. Enggak. Nanti aku diedit jelek-jelek, nggak mau. Enggak. Memang. 林邊个啦，你還沒有一點吧沒？哎呀，ini papi yang gitu ya. Beli air satu lagi, papi minum obat dulu ya. Buat papi mana? Nggak tahu. Hah? Buat papi mana? Buat papi mana? 5.000-nya, Bang. Oh ya? 5.000-nya, Bang. Ayo, pacaran lagi. Mana? Ya. Kak, beli ayam goreng. 寶貝，應該係寶貝，寶貝，應該係寶貝。有機會。幾多個，幾多個，咩？聽到𠊎喊無？啊，咩喊無，寶貝到？不對呀。還連獎勵了。 Hey. Gua kipas tangan. 又拿回來，還獎啊，還獎勵，還獎勵，還獎勵。我把你比較順利，你還敢我白kan？啊，那個所以那邊。 哇，aku 啊，對，不能來。哎，不用呀。 CAO。 500千kan？你還沒有你500千我白到。不對。不夠。Ya，又講理解你，你還沒理解你，你上去了。 Mau lihat. Enggak, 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 enggak. Enggak, enggak. Kalau aku enggak bakal. 你在這裡嗎？有了。 100。 陌生人。這個可以哦，會使用你樣个感覺。𠊎是講過你咪，聽得到？𠊎是講過你咪，啊，你看哪裡啦？無愛背走，背走啊，緊這個。這邊，這邊，這邊。 Ini udah tiga. 背走啊，papi講melayang啊，你聽到nggak？背走啊，你聽到nggak？Papi bilang tu背走，lu kenapa sih? Lu nggak lihat angin? Banyak duitnya. Cepat, cepat. Ayo. 𠊎無咁貴，𠊎就恁kesal aja。Selalu pamer有鐳有鐳有鐳aja。哎，有鐳咩，老闆？騙你。哎，有鐳咩？你條橋無幫咩？你沒知啊？賣幾百分你就敢講哦？恁款式人你牽手，忒最重要，係無？啊，𠊎已經記住咗，問你去，𠊎八年應該大腳，你兩個叫大腳啦。那好好吧，佢terbang啊，啊。 Udah. 你試算，試算，tapi cepat. Ini berapa? 跳板呢，跳板呢。 Pakai bahasa Jakarta udah. 1,5. Iya. Baik, tak? 1,5 juta. Ini milu, meh. Ayo, Papi. 你最敢看細人呢，𠊎呸，有時間面啊騙出到。Bro，𠊎問你，下半日啊，你都係客家人聽哦，你講話該本佢騙你兜人，來別到。Segala sesuatu dia laporan，係吧？係吧？佢laporan dia，佢講佢放𠊎落暗間个意思，𠊎問你啊，setiap perkara dalam suatu persidangan, ya, pasti akan di dalam sidang maupun pelapor dan juga terlapor. Kalau sudah sidang di dalam, saya dikuasai dah hakim, jaksa dan juga penasihat hukum, itu akan dihadirkan dengan suatu pelapor, ya kan, saksi, barang bukti dan saksi. Dan你騙出到講在位啊，你案件呢，你莫講，你莫用saksi，你講啊在啊，老闆頭。呀，你講啊在啊，好彩你sidang online啊，係毋係sidang online，可是你透過對方，你透過爆發了啊。呀，你講話一千騙人，老闆个叫saksi，你个巴佢也叫，哇，無管。Kalau misalnya你老闆見笑，千人會叫saksi，那案件呢，面前會搞呢，大家叫，𠊎騙你。你們小力咩？清楚。係啦，saksi，saksi講有無saksi，意思都有，你講會騙人了咯。Tanpa saksi的，該saksi的厲害厲害个saksi。有得講會騙人了，你老拜託，你有一滴小力了，講會啊，你係跟佢走。呀，無saksi的，佢放个落案件無saksi，無saksi有本sidang。無saksi dalam suatu sidang pengadilan gimana sidang？有影咩，老拜託？你講嘴會講會就騙人了啊！Sangat membuktikan你berbicara sudah membohongi semua netizen。你sadar nggak? Betul? 佢該尾講會講佢放个落案件都無用saksi，就拿个bukti啊呀！你講嘴啊，老拜。Iya，小毛雲峰，跟小雲峰無考慮啊。Benar nggak？𠊎講會講salah，你看，你看記得个那邊，佢講會啊，佢話佢講个，考老師个堂个用，佢無用saksi，其實啊，佢教saksi都能厲害厲害。講嘴會啊，你啊，老拜託，你老鬼講嘴會啊，di situ tidak ada hadirnya老鬼，ya, 你 percaya aja sama saya, karena sidang pengadilan itu hanya sidang online，𠊎就嘛看到有哪三招啊，厲害厲害，甲該就叫老拜託，tidak ada老鬼hadir di situ, kalian sudah dibohongin dari老拜託个live。Dan老拜託，你就叫人啊，你用你上人擺來老鬼老鬼个時候，你就pengadilan，𠊎騙你啊！ Hah, kapan? Iya, mana bisa? Iya, mana佢騙你都認錯，來比，來比到。佢小李𠊎在佢講，佢老鬼佢擺有去，講幾擺啊，你老鬼，你講幾擺啊？兩下你厲害厲害啊！你兩下錯，你單單你沒幾擺哦。你騙哪儕去？就叫到，你講會騙哪儕，就叫無selamat，你翻破錢，你打分差窮死耶。 Kau minumnya satu. Nggak ada sidang perkara itu kalau tidak ada barang bukti, tidak ada saksi, nggak bisa sidang. Ya, pelapor juga harus bisa menghadirkan saksi. Pelapor juga harus menghadirkan saksi. Sama大家，應該佢感覺是，而家跟juga夠經驗pengalaman，你毋係講壞人來，dan sangat membuktikan bahwa你老拜託講會hanya membohongi semua ya netizen lah. Ayo pulang. Ya，你愛𠊎拿出个berita acara無啦？Sidang pengadilan dihadirkan saksi無？可是有咯，老拜託，你等我聽不聽？可是有咯。Ya, pengadilan Singkawang itu nggak bisa lu hapus. Ya, lu hati-hati bicara. Lu menghadirkan liho-liho sebagai saksi, saksi pelapor. Ni hati-hati lu bicara. 騙得到。Dasar你小李講話用騙騙出出。Kenapa就一部分？你這種人會相信你？啊，你講話騙出个東西就叫佢登出。啊，騙得到。你騙到東西个金手，你有寫出來个金手，就咩？Pantas个天分你食食。Ya。pantas kasihan就你出這个姐姐啦，可能要騙人个錢騙出來啊。搞到毋會姐姐，你還過會騙了。講啊老妹妹个嘛，該了，你賭到鐳，有你賭無500千，你無本事苦，你無本事脫啊。愛講又毋會，又講𠊎嘛，搣𠊎嘛，post𠊎嘛，想，佢條佢，會問人佢分𠊎鐳咩？你有看到咩？佢無咯，也沒有。𠊎笑你呢。人家真是大家面看你有半年了，你又會佢行佢愛談了，你阿姑咩？佢想買。馬上去相親，也沒有，毋會笑你邊个多。就因為笑你人，滾都分你嚇到，水屁，有沒有？都把講分你嚇到，水屁。來，理解你想沒有？相親嘛，給你調哦。啊，sabarlah咯，tapi masih pegal kaki kalau lagi。講毋會講哦，有个禮貌咯，騙得到，莫去點幾久了，你朋友用200千隻个兩juta个个追死啊，講个追死啊，emang有咩pengaruh tentang佢莫sultan个道理个屁屁咩屁呀？佢咩用印尼鐳啊？𠊎咩用印尼鐳？佢有用萬咯？𠊎咩用萬，年紀有用100千，𠊎咩用100千啊？你講幾百啊，騙得到，𠊎掉你咩啊？啊？佢苦過𠊎無啦？哎，朋友，你用100千隻个，tapi你苦過𠊎人咯，𠊎 hidupnya menikmati咯。Lu hidupnya masih kerja kayak kuli咯。你bayang哦，幾錢呀？啊，你騙得到要做做行做事啊？𠊎 hidupnya要有行比同个滾啊。所以𠊎命好呢，騙得到，但你得騙得到啊。啊，有哪三个騙？哦，你樣想騙人啊？講話樣水準个騙人，還講愛騙人，嘿，你bisa membuktikan nggak？莫見幾百多阿頭你都沒騙了啦。發，嘿嘿。 Papi， 你講該杯該杯叫酒邊了吧？聽得到？要你先去請哦，用忙對酒一個鐘。 Emang masih ada? Banyak. Iyo, what? Ya, dia tak punya 騙來了，那是用出名。啊，harusnya 𠊎你會來講一趟咩？咩咩？Harusnya你在咩？咩咩咩？賣幾百億个敵人會笑你。你話𠊎念敵人咩？𠊎會會死啊！𠊎都看看𠊎狗幾百禮拜，看𠊎豬狗禽獸面，還有你大家。𠊎就看𠊎狗幾百个樣啊，拜託。禮拜𠊎看𠊎五百面啊，有沒有？呀，狗幾百咧會過看啊，禮拜看𠊎五百面啊。啊，講話也騙出頭啦。你講𠊎騙出𠊎地步，會讓地步啊，講話死兩牛就講啥啦了啊。 Kapan Papi datang ke Sidangan? Dulu. Ya. Kan dulu. Dulu waktu dia berantem sama Papi, Papi pukul dia terus atau dia ada lawan sama Papi? Yang di gereja sana? Iya. Hah? Hah? Yang waktu yang Papi kelahi sama dia di lapangan gereja sana, dia dipukul Papi, dia juga pukul Papi kan? Berapa orang serang Papi? Ada empat. Tiga. Empat. Empat. Kan Bapak itu, Opang, terus satu lagi dua itu nggak tahu siapa. Ah, ya, Bapak itu udah pukul Papi nggak? Ada nggak? Ada nggak? Ya kan? Hati-hati ni Bapak itu. Ni hati-hati lu. Masa Papi dia bilang dia dipukul Papi? Ada nggak waktu dia datang ke itu? Nggak? Lu ingat kan? Omongan publik kau. Itu aku nggak tahu bawa senjata apa. Kayak gini. Apa? Dia kayak bergaris lubang gitu bawa senjatanya. Iya. Karena kan? Yuk, jalan yuk. Kau kan? Kan si Tiong ya. 係啦，反正有。Kabelnya? Hah? Kabelnya mana? Kabel apa? Kabel charging mana sih? Di sini. Di jalan yuk. Baik, siapa dia, Rana? Dah tua-tua gini masih bohong-bohong orang, Rana. 啊，毋會驚了，講幾擺啊，老闆。毋會驚，毋會驚，毋會報警察咯。毋會驚，毋會報警察咯。喊你毋驚就曉啊。講阿仔，你騙得到。講阿仔啊，你無來錢啦，你辦破啊。Ya. Ya. Minyak kayu apa, Ki? Oh, kayu putih. Iya, minyak kayu putih. Iya, kan kayu apa? Ayo, makasih. Ini apa sih, Kak? Minyak telon. Oh, ada minyak sereh, ada minyak telon, minyak sereh. Berapa itu? Kalau yang kecil-kecil gini kita lagi promo 100.000 dapat empat. Oh, banyak amat ya. Ini apa? Minyak telonnya? Ini minyak tawon. Ih, gede banget ya sekarang ya. Iya, minyak tawon. Oke, ya, Kak, ya, makasih. Iya. Ya. 你講𠊎買摩托，別人還無講買摩托喲。𠊎買个該款个。Iya. Kamu ingat kan cili motor kan? Kan marketing mang lah. Jangan buka lah. Iya. Kunci, Bang. Ya, kunci lah. Kunci yang ada. Ya. Kilo買哦，都CRV用好吧？因為我覺得CRV用，啊，像CRV似啦啊。你看，喲，哎喲。 Beda, kemarin mau beli listrik. Hah? Beda. Kalau nggak TikTok dia din main din main lah ha. Ya, ya, yang TikTok sih sensitif ya. Beli mainan listrik. Ini apa dia tahu? 了了，切，係。一端了。 Jangan lempar tangkap, lempar tangkap, woi. Kali. Punya tangan bahaya, woi. Iya. Enggak, dia aja, Pak. Enggak apa-apa. Apa? Kita main. Ini yang kemarin kita makan di sini, Ron. Yang kita makan di sini, yang kita makan yang di Gajah Mada. Iya, tahu. Ya kan? Iya. Ya kan? Ih, diskonnya banyak banget. Iyalah. Tambah 5.000, diskon 30%, tambah 5.000. Mati. 這湯錢好食了，放回來了。這湯錢好食，這湯錢好食了啊。啊，這間就買啊。 Ini doang kataku yang paling enak. Yalah, itu enak tuh. Nggak suka. 還有什麼東西啊？ Mana nih ada yang jual teh? Kamera, kamera. Es tebu. Es tebu. Mana yang jualan es teh manis? 我就買用裝飾的手裡。你現在人那蠻多的啦。 Oh iya, Dinda. Dinda. Itu meja kasih yang 10. Berapa? 這條中中的啦，有沒有？你買？買。對啊，你啊。 Hah? Enggak. Udah jalan. Ini mau jalan, tapi Udah jalan. Sembilan naga. Mana? Itu sembilan naga. Iya. Mau nggak kasih tahu, Ron? 你看你會喊面。嘿嘿嘿。 Bang nih, kita dirampok. Hah? Mau dirampok tuh berarti. Pak, terang bulan? 20 ya? Ya, terang bulan. Ah, terang bulan. Ya, terang bulan. Ya. 20 ya? 25. Enggak, 20, Pak. Ya, biasa punya. Oke. 25。Ya. Apa teh？有咩美事無啊？ Papi, baca, baca, baca. Ya. Don't let something. Itulah. Pandanglah kesuksesan orang lain sebagai motivasi, bukan iri hati. 變隻多。Ya, lu baca ini變隻多。Ha, ha, ha. Ya, lu harus pandang sukses. Sukses tidak harus kaya, Jing. Ya, sukses tidak harus kaya. Sukses bisa mengontrol kehidupan, ya, dengan hidup bahagia, apa adanya, bodoh, bagaimana? Benar nggak, Pak? Ya kan? Ya, bukan lu iri hati, Jing. Ya, lu kira lu kaya itu sukses, baik banget kau. Ya kan? Ha, 變隻多。Pandanglah kesuksesan 陳雲輝 sebagai motivasi, Jing. Bukan lu hidupnya iri hati, bodoh. 激死了。激死了。Lu orang sukses, lu konyol, Jing. Memang anjing kakinya pincang, hidup iri hati tak berpanjang. Dasar pincang bicara ngawuran, sudah miskin selalu penipuan. Dasar kau memang tipu, dasar kau pincang. Hidupnya tukang iri, ya, ya. Bikin malu saja, jalannya sudah pincang, mukanya kayak anjing. Hidup hanya menggonggong, ya. Anjing, anjing, ding, ding. 今日5日吧，變隻多。今日5日吧。哥，𠊎會，毋會屙啲。哥，𠊎毋會。啊？ Papi udah 4 minggu di sini. Iya. Lima atau empat ya? 啊，對對。Bukannya該本你講有5日，𠊎騙人。啊，5日到kan？啊，bukannya你講對啦，該5日，無食飯了，你講真，你講真話啊，騙出到，講真話啊。你講真話啊，騙出到。呀，你講真話啊。我拜託講真話哦，心出壞哦，壞心出哦。Ya, selalu sok bijak, tapi講會搶騙騙出出哦。死人命苦，見無用，啥事有苦人咯，也沒幾百啊，老拜託。也沒分狗屌用，你也沒分人家屌，人家屌鬼嘛，你也不懂你啊。也沒分狗屌用，你老拜託。嘿嘿。老拜託，你也沒分狗屌啊，人家屌鬼嘛，小笨笨，也沒幾百分用你啊。呀，呀，𠊎騙呀，𠊎跟你道歉。啊，虧你，𠊎騙呀，𠊎虧你。呀，你面包啊， Boxing, boxing, boxing. 哎呀，哎，你都，𠊎都也沒有，𠊎能當你，你榴蓮你都敢你𠊎都。啊，講幾擺啊，騙得到。你講幾擺啊，不給你笑你啊。老拜託，你講什麼雞啊？𠊎等你家林上狗樣啊，你亂敢來啊？哎，你用阿咩騙𠊎有事了，𠊎騙你忙咯，騙呀，你都呀。啊，該樣个，樣个，樣个，个雞排，个雞排心會好看，你像雞排面呢，面像呢，毋知小理个，毋知小理个，講个會selalu呢，講到面像無麼無作用个呢，selalu對應到呢，還敢出來講話，會講道理，有影咩？有影有狗頭面呢，雞排，个狗媽雞排會好看咯，會到。哎喲，看狗媽雞排來看樣大面啊，係啊。哎喲，看樣老呢，看樣狗媽雞排个樣啊，來看樣狗大面啊，會到。係啊，還騙人啊。 Kopi aku kopi juga bawa nggak? Hah? Kopi aku kopi bawa nggak? Iya. Hah? Apanya? Kopi aku kopi bawa nggak? Kopimu mana? Kemarin sih. Di mana? Jadi, yang lama. Tapi pas pindahan lihat nggak? Enggak. Udah biarin aja. Aku taruh di meja. Ya ada. Ayo. Udah, biar aja lah. Hidupku kaya anjing, kau pincang kaya anjing. Hidupmu hanya iri pada orang, kau pincang penipu. Hidupmu hanya nipu orang, kau pincang. Lang, gimana, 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 gimana? Wang, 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 ya, wang. Eli Bong Bai那邊有多少禮很多哎，Eli啊？哦呀。Kan? Yang Songsi, Ibu Rizky. Apa? Apa, Pak? 該個係印象裡講个啊，呀，啊，該個慢慢慢慢吼。因為這裡講這種出名个，講特朗普啊，該就應該知嘛。你講，OK，你是介紹，對吧？Pak，上來，Pak，上來。OK。Iya. Oh, tempat mangkal ini, Pak. Hah? Oh, nggak bisa di belakang. Yuk, thank you. Ini, Pak. Yuk. Yuk. Jalan, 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 mesti. Ini, satunya mana? Ya, Bang. Tambah lagi, tambah satu lagi. Ini banyak ni lah. Mandi, mandi, cepat. Ya, nyala.